Samkring ge suna, i ne kia ra hangge piebe, Samrekum 16 gu 3, Samrekum 16 gu 3 ge, rawaibe, ning tâ ze pei ze Tingwang ne chî ra peipat kai be lau. Dezai ning tâ ’nrang gaibe ramme ze tew'ntip kai gu lei. Aige Samkring ge anui ze kete gum ze anui tâ leine ze, pei ze Tingwang ne teibe chang ze, zai anui tâ ram leine pe dage peipat kai ze pa ne tew'ntip kaibe chang ra hangge kau Samkringbe, kia gaibe peireige pe Hera ne hingnam gai lau. Rangge di ra hangge, i ne praise the Lord chebe ne haimena, amen cheu nui. Zai i ne amen cheu ne praise the Lord cheu dai da. Zai, God is good, i ne all the time, all the time, i ne God is good. Okay? Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Cheu nui praise the Lord, cheu ne hallelujah, cheu da, sorry. Praise the Lord. Hallelujah. More louder. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anui, railam lei tew ra hangge, haimena sap ka mei ge. of creation, bow before the Ancient of Days. Come on, everybody. Every song in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you be exalted above, and your kingdom shall not pass away. O Ancient of Days. Blessing and honor, blessing and honor, glory and power be unto the Ancient of Days. From every nation, from every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue, every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Your kingdom shall reign over all the earth, all the earth, sing to the Ancient of Days. For none can compare to your matchless worth, matchless worth, sing to the Ancient of Days. Every tongue, every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Once more, every tongue, every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Hello, thank you. Praise the Lord. Hallelujah. तेरे क्रूस की ओर, तू ही है वो जो मुझको बचाता। तू ही है वो जो मुझको छुड़ाता। तू ही है वो जो मुझको संभालता। देखता हूँ मैं जब तेरे क्रूस की ओर, तू ही है वो जो मुझको बचाता। मैं आजाद हूँ, मैं आजाद तेरे लहू से हुआ हूँ। मैं आजाद हूँ, मैं आजाद तेरे लहू से हुआ हूँ। तू ही है वो जो मुझको उठाता। तू ही है वो जो मुझको चलाता। देखता हूँ tei ge. Apau lo, age, ai na ta ke lung e. Guma, guma, ke ma ra, some story lo de. Goliath and David na. So, anui karune anui du mai ka David hangge ni gai lu ze na. Pedui peu du dui lu de lei kacheube hangge ne. Pedui peu du tichuna pai ze de lei kacheube zi hangge ne. Dedicate tew ze anui pau lei tew lei. Ready de lei? Nang de che na pau i mak ge kat tu zum dau na. Ya, mi bi da. Ready de lei? One, two, three, go! Ani du ke lu, ani ke, please. Guma, guma, ke mara, guma, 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 ke mara, mara. Guma, guma, ke mara, mara. Guma, guma, ke mara. Zai chipau luage, mi kang mahang ne anui kelum mai da, ka, mi duang ga ze anui tua ra ngau lu ze bam su tua ra ngau chi lak me, mi duang ga ze bamme, Manipur ge bamme, Myanmar ge bamme, Israel ge bamme, zai Ukraine ge bamme, Russian ge bamme, mi duang gabe ne, teurei ne, chai ze, chai ze, mai sang ne, bam hangge du. Anui gu tuabe pei ra da, zai mi duang ga ma hangge kelum mai ra da. Chizakbe point kena, anui lungsing ne, kena runne lei, mâ kie ma lei. Exam chu ra anui kelum ra lei, sa ra mi lungsing de lei na. Kelum sau la ze anui kelum. Mi hangge kanangbe tau la na, kelum sau la ze mi lungsing ne anui kelum de lei, da ze namai. Anui lungsing ne, ra dage kie lau pei gu lei ze pa ne ram chai su ze, anui lungsing ne anui kie ke lei. Pa ne anui je peibe ningching, nang dage kaningchingbe lak kam lei, nang dage mâ tewchibe lak kam lei. Kane chipau ze utilize tew ra hangge Hera ne nga lei mak ze anui tewchi lak lei da ze. Chize pei pa ne nga beibe gene, pechu ketuabe pei gai ze pa ne nga beibe gene chipau ze utilize tew lu pechu. Pengeu tewchi lu ra hangge, anui kelum ke lei. Anui chuna leu ke tew gu lei, pau leu tew kam lu chang ne, anui lum ke lei zai pau leu tewbe luage anui haimena sapkam mai ke lei, lei sang la lei su du, anui sapkam lu ze, mi mik mui lu ze, heleu rimba ning ze, heleu ze, anui lungsing ne, tew ra hangge, anui tew ke lei. Chuna leu tew ra hangge Tingwang, i ning gu lei, pau leu, ze anui haimena tew de lei. Haimena mik ze mui kam mai ke, pau leu tewbe luage. Tingwang i ningchu gu lei. Hela ge i sap ze. Hela ge i Hemui zi ze I pung bam. Hemui zi ze I pung bam. Kedabe zi pung ma. Kedabe zi pung ma. Ka'nggiabe runne I pei. Ka'nggiabe runne I pei. I wang bam bam gu lei. I wang bam bam gu lei. Kelunbe achu pei lau. Kelunbe achu pei lau. Kara achu pei su. Kara achu pei su. ’Nda Tingwang Isua ne. ’Nda Tingwang Isua ne. Hemui me ze lu lei. Pa ne peuchi gai ra. Hera mai, namai kap ne, pe kap ne, Hera dage chuna gu lau. Hera chuna gu lau, ze rang ze gu lei. Anui ne, anui su di, di, ze anui su. He, Hera sua chu lun lau. Pena mang lu ge dai ze. Mai, anui lu ge, anui lu ge. Nang mâ pelui ze ba. Nang lui di ze, Hera gu lei ze. I siabe lu tuâ gai lau. Achu tew ’nchi lau. ’Nda Tingwang Isua ne. ’Nda Tingwang Isua. Hemui ze lu lei. Pa ne tew ’nchi gai ra. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ning chipau keu de lei, nang kibe, nang ka'nggiabe. Anui ning na pei ge nang na I de chime gum. Ziegene. Mina kekieme, aigum ringting kibe. Zai nai ning chu tuâ lei stu. Hei, aigum Isua, mi mak ze, ringting, niam te tibe mi, sua ze lam lei. Kane de stu rabe, anui de stu. Hai, ana dage nang ne, anui ringting kibe pei gai dai ze. Anui ning chu tuâ ra, anui ning chu lum ra, nang ne anui ge pi ze, ning chu tuâ keu de lei. I siabe, lu tuâ gai lei. Ze CFC me rapeu, ning chu tuâ keu lei. Mai, chuna i sing ge, anui ning name, anui gu muipung lu ze, ning pi ma su ge kekeu ze, anui gu mui, ning dage bau gai ze lamui lei. Nang ne anui gu mui lei, ze lam da lu gai lau. Rapeu Tingwang. Aipau ning ki ka'nchibe ge chaume. Hallelujah. Ning chu tuâ ra kai ze lume, hai, ning gu herui ne wang ze hai, nang lu ze pau gai di lau. Rapeu, chau gume, pe gu ringbam bam chi mak ze, pe su ti zi de, ze lume. Namai, aipau ki ge wang gai ze lume. Ning gu herui ne wang ze penui lungsung ge pau gai. anui ngai ze bam ge, ri na keu ze Abraham sa sa nang kibe, nang hangkiabe ning tingkeu ki, chuna gu, chunai sing du, anui mem ramme na men kan si pechu ke. Mi hak che, che le su du, ni hang ka lam le. Arape gau, anui mui ne, ti ka tu mak, rai du, tingba ba la lei, nang ne lu lu, chei nam lei chi lau. Ai kedei perei, mui ramme tat chi bam ziegene, pau kechang kang ze ai ning ngau ge, sang mak pe, chi mak pe chang lei du lei, rapeu gau, pau chi nang dage, pa chi nei ze tew bam lei. Apau rangkâng ze tei ta tew leine lu, gram di tat, di tat, chimra, nang ne lu lu, chei nam mai kum nai ki lu. Zene mimi gu peipat kai me la mei, chi lu sui ze peipat kai ni ze, peipat ni mi bam ra, so ma lung ham ge, zene peipat kai ni lei, rei ge, peni tui bam ra, nang ne hingnam mai si bam, mimi gu pei nei ze pei ra ga di pei gu, nang ne penui pelei di hingnam ki de, bam lau. Zene apau rangkâng, mi ha tew pe, zene kereu kat mei, zene kecham cham mi ha mimi ge du tew wang la mei ze. Mimi ge du nang Christian ne pei lei be kela chi lu ze nang hang a peipat dei ze. Lungsing ne peipat be chang, zene nang lu lu tew chi be chang, aso me lung hang lei na penui ta tew pelei ge, penui dui bam ra, lung hang lei, pei pelei gu, nang hingnam be, penei si du, ngau te chimra pei ni pelei, pelei ra pei ni hingnam mai lau. Zene apau rangkâng ti ta tew pelei, ne mi ram te, chimra nang lu lu, ze hingnam lei. Chang lau, aram lei la gu sa, zene ki lei. Amen. Pei ka se sa be ne ki de. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Namai ge anui king rabe zane. Getobe leu, riaksekui ze mengeu gu, ge raw gaibe sam gene anui king ra hangge tew ra de lei. Anui hangge, sampui namai ge, rakiangnam ne, fellowship ne, teleu gaibe zane. Tingwang dage, heleutew zu ki lei, ze kacheu de lei. Daze, anui namai heleutewbe du kakellumbe kau lei. Zaine, anui kakellumbe ze du heleutewbe gene, samsua mak ze, rama suage, mi gu, sairam kane ze ge, worship tewbe zane, gechambe ga ze bam ra hangge, Hera ne lunei de lei. Daze ki lei, anui hangge namai a, short message kacheube luigum ze, i Hera gu samyibe kia gai rabe zane, pedum kat benai kena runne kia gu, leuse du, aige projector gene, anui kannangbe bam di zai a, pedum ramme, chi getobe leu gu, number riaksekui ze mengeu ge, pa tu bam ram ze anui pi keu ra tew de lei. Hera gu samyibe, chuna anui king ke lei. Hei, wang lau. Tingwang dage heleutew zu ki lei. Anui gu tewka'nringbe tingchutum dage, hesuiyibe kuâ ’nrahim gai ra tew zu ki lei. Misuiyibe sampau ze pa bambe ge zuawang gai zu ki lei. Pe dage getuabe leu ramme hesuiyibe gene tewhim gai zu ki lei. Pau sam rakibe kia peireige pei ra ne namai lau. Namai tingnai mipui za, Hera ze tuabe tingnai mipui hangge anui ne lupat kai de lei. Daze, Hera ze tua ra hangge anui mipum gene kakesangbe ne kakellumbe, true worshipper. Kakesangbe gene, peling gene, kakellumbe chang ra hangge, anui true worshipper tew neibe ziegene, aize anui tew de lei. Namai ka gu raki ze tat di kesang lei. Hera ze tua ra hangge, tingnai mipui pei ’nchi chiak kai beibe luigum ze, kêdabe ngai kam lu ze, pechu to ra hangge pi lu pat kai beibe ziegene, anui gu program committee ne tewbe ziegene misui lei. Kele, Hera je to ra hangge, herui benai samsang ne Hera je to ra kanang se lei. Pau ziegene, herui benai samsang gene Hera je to ra hangge anui, kele, herui ze, ning dage, kechei luilung pungbe gu herui la mei. Ning dage, hekuâpheube gu herui la mei. Kechei luilung pungbe gu herui ga dizai na, Hera je to nsang chi la lei. Davidbe ne heguangchang ze bam leu du dage, kechei luilung pungbe gu herui bambe ziegene, Davidbe gu ketobe ze, namai riâ chang ze, kaheguangbe, majesty. Davidbe gu ketobe leu ramme za ne, majestic kau lei. Chipau ziegene, anui heleu tew dezaine, Davidbe gu ketobe leu, kacheu lei. Kaheguangbe gu ketobe leu lei. Chipau ziegene pele, kele, pa heguang ze bam leu stu pa kechei lu tew lu lei. Kei kut kei lu lei. Hera ze pa to zi lu lei. Kane, anui, heguangme makme ramme, mina, kedeirei heguangme mi ngau ge mpang paibe kau ramme, ze ramme. Hera mi ngau ge anui ka'nchiakbe kau ramme. Cheikeu lak che la mei. Zaine, ndaigum tak tew ze anui chi, Hera ge cheikeu lu leu se du, hekuâpheu ze, Hera ze anui to zi ra lau. Kei lei, Tingwang ze leu tew zu kei lei, Tingwang ze leu tew ra hangge, acheu ze nang a leu tew ra kau mei, mak lei. Kane, hekuâpheube gene leu tew ra lei. Chize, hekuâpheube ze ndaigum tak tewbe gene pat ra lau. Samsang mak ti zai na, mi du hekuâpheu ra mak lei. Kilung ge mpuipeu ne michu le deibe ge, heram ge, kau kau ge, chuna kedeirei kaningchingbe rei hang dibe ziegene, samsang mak ti zai na, pelui i sang, petâu i sang ze bam leu stu, chige ziemmename hekuâpheu ta di lei. Anui media ram gene du misongga zai lau lei. Hingde gene kangkuibe ge, hekuâpheu aibe zane, kahemuibe chang lei. Pau ziegene, hingde gene ka'nzeibe, herasam gene keteiliabe, herui gene ka'nzeibe ge, anui hekuâpheu chime chang ra lei. Kele ai pi kele, pedum kat gu ge anui pie ge, highlight tew ge anui gu, tewka'nringbe tingchutum. Tewka'nringbe tingchutum ze, pien kele, anui ki hangge, tingchu peireige anui ki tew gai lau. Tingchu tepiang peireige ki tew ka'nsapbe, anui seu lei. Desei, balu, ze ramme, sand, chigum ze mbui moine peireige ki tew gai mak ze. Tingchutum, theologically gene chize, pe gu pedeu chukbe bam ku lei. Daze, anui wang Isua, anui gu tingchutum lei, kacheu lei. Zaine Isua ne rang ze, da, Peterbe ze, nang â, kacheu lei. Tingchu, kacheu lei. Peterbe zi ze, tingchu lei. Pe dagene, herakiangna tei sap ra hangge sang gu lei, kacheube. Peterbe keringbe gene ngau lei. Daze ke lei, tingchu chuna kenu ge anui leu tew ka lau ge, Davidbe ne tingchu kangkang mengeu nggeu kung gene kuai lei, nggeu gene, tingchu kangkang mengeu kuai lu hang dege, tingchu mengeu ze tew kam mei, mak lei tingchu kangkuaine kat ne, pe gu herei dui ra hangge pei bei ta lei. Kane anui wang Isua, tingchu kedibe lei. Tingchutum kedibe lei. He is not a stone. He is a rock. Pa â rock ku lei, tingchutum chui ngai lak ku lei. Chigum lei, anui Rapeu zane, chipau ziegene, tingchutum ze, anui dei ngai lak gum ze, tingchutum ge ngai lakbe, dei ngai lak tibe, ziemmena ranchi ne bambe gum ze, anui Rapeu, anui ze tewka'nringbe tingchutum, nang chu tew'nring gaibe, Rock of Salvation, anui Puina Baptist ne kudiga ringbam daseu lei. Tewka'nringbe, Bible ge anui roi lei. Chi tewka'nringbe anui keringbe ge ngaube ze, tingchutum gum ze, dei ngai lak dibe, nang dage, Hera dagene tewka'nringbe nang ngau lube, salvation that you receive from the Lord Jesus Christ. That should not be shakeable. Dei ngai dai lak ra. Chipau Rapeu ze anui Rapeu lei. Namai chipau Rapeu ze anui tuâ lei. Hesuibe kuâ, hesuibe kuâ ze ’ngkau lau, helungsuibe kuâ, ’nnuidabe kuâ mak lei kane, ning lung ge, ning lungsuibe kuâ. The joy, happy mak gu, the joy of thy salvation. Ning gu tewka'nringbe lungsui, suigut, chizene Tingwang ze tau ra hangge, ’nrayim ra anui tew lu ze, pa bambe ge zuawang gai zu ke lei. Misuibe sam pau ze, ningsuibe sam heleu ne, ningchu Hera ze tuâ ze, tewbe leu ram ze ’ngkau ge pau ra lau. In the presence of God. Hera bambe bam. Pa bambe bam ge, Tingwang ze kellum ra hangge, Tingwang ze tuâ zu ke lei, ze namai kabe sampui ne tingkeu lei. Pa bambe bam ze ’ngkau lau. Chuna, ai, kisim ze, anui ne teibe ze pa bam bam de lei. Kane, ning pum kei ge, ning ba kerang ge, ning ba ’nchim ge, ning peitam ge, mak lei, nang kaningbe ge mak lei. Ning lung ge, Hera â bam lei. Chi ning lung leine ne, Hera ze tuâ ra hangge, luneibe ze, rang de lei. Getuabe leu ze, chi ze, rang kau de lei. Kelei, pedum kechum ge pie dai kelei. Kechum gene ning ge. Tingwang â Hera dilang de lei. Hera dilangpeu de lei. Okay. Hera dilangpeu, Tingwang ze, Hera dilangpeu da, pa hulangbe da, zai ne chuklangbe da, pa ze, heguang ramme leine ruage pa ze, dilangbe heguangpeu de lei, zai ne, kedeirei gechukbe du pe gu lei, kedeirei chukbe ze science gene ndaigum ria lau, i accurate a rangchi ta de, leuse du 2000 kilometers peirei ku lei, kedeirei chukbe ze, chipau riâ changbe du Hera gu chi lei. Andai zeu ge ningchu kedei lungge ’mbai ai ze bam leuse du, nang ze Hera dagene ’mbia Hera gu chi lei. Zai ne ki lei, kehube, kedeirei kehube Mount Everest ndaigum riâ hu kau lau. Sungkling gu level gene meter dai ke riâ hang lau. Zena pechui lu chi ta de rabe riâ kedei lu hube ge hangbe ge oxygen tei lu hang ra. Chigumbe lua riâ changbe du Tingwang peu gu chi lei, pangka dai lak lei. Sungkling kedibe du pe gu de lei. Zai ne kedei changbe ram ze du pe gu de lei. Nang Hera dagene pangbia dube ’ngkau la la mâ de ga lei. Chipau ziegene, ke lei, Tingwang peu dilangbe ze tuâ ra hangge, anui ze, rang gai ndibe luigum ze, anui kechei luilung pungchi bui mei, anui hekuâpeu chi bui mei, pedum seruk benai sena ge mi ping keu dai ke lei. Hei wang lau, ke lei, anui kellum ze keikeu gai zu ke lei. Nang nungka kellum ze sap ze keikeu mak lei, mei kau ge. Kane ning lung ga nang ning lung sing ne Hera dage keikeu ze kakellum. Chipau chuna kengaube ge i keikeube ze du, a kukdung ze keikeube ze du keikeu de lei. Kane Hera hangge ning lung sing gene keikeube. Chi nang gu meditation ze Hera hangge chi, tuâbe leu tewbe ge, Hera ze tuâbe ge tau di kaksang de lei. Pa kandambe peu mâ suage kukdung keu ze. Ning pui'mpeu suage mak ze, ai pulpit suage mak ze, namai worship team ne kellum ra lei bei kakellumbe mak ze, kane nang keringbe ting ne kakellumbe kau ziemna worshipper chang ra lei. Namai anui ZCFC bau, Guwahati ge anui Zeme Christian Fellowship bau, anui keringbe ting ne, Hera ze anui keringbe lui ne kakellumbe kau, anui worship tewbe kau chang ra lei. Zai ne, kiakeu dai ze, zai anui â pe gu meli tâning gu ziemmena, meli tâning, meli tâning kau lau. Na tene pe mi ngau da, rang lau. Zai pa ne rei bambe meli de lei. Ke. Hei, namai ge, ningnui pe kuâ seu ra de lei. Oh, hallelujah. Namai ge ningnui pe kuâ seu ra de lei. ’Ngkau kuâ seu ra lau. Herui ka'nchibe ne, anui ze ngua pung lumbe kuâ ze, anui seu ra de lei. Pe kuâ ze ’ngkau lau. Chuna anui king gai ra zane, herui ka'nchibe de lei. Herui ka'nchibe ze, anui Hebraime gu peruak kechum pedum sena ge, aipau samdum siak ze roi lau, hei namai ge ningnui pe kuâ seu ra de lei, kacheube ’nchui ze. Hebrai gu leisi ge raw ai de lei. Chipau suage ku ta tew lei se lau. Chidadege herui ka'nchibe ne, herui ka'nchibe kuâ ze rang de lei. Ai ketuabe leu si ga herui ka'nchibe roi mak pei ge, ’ngkau kuâ seu ra mei ning ai de lei. Herui ka'nchibe. Did the Lord spoke to you? Did the Lord talk to you while you worship? Nang Hera ze tuâ kelua, nang Hera ze kakellum kelua, Hera ningchu ’mpau mei. Nang kaningbe kibe ramme pei mei. Chize anui lua di ga, achu keliabe hang du ning ai di. Acheu ze anui a ning chi lak che bam lei. Kane, herui ka'nchibe kuâ ’ngking ra hangge kakellum kau lei. Herui ka'nchibe chu ngua ra hangge anui heleu tew kau de lei. Heleu tewbe ge herui teri tai ga tampia ta lei. Kane namai a, anui pecheu pat chang tew i kasang lei, ke lei, pe mi pe ke lei. Meli tâ ning ze, aige raw aibe ze meli tâ ning de lei. Meli tetew ze bambe ning ze, meli tâ ning de lei. Anui tetew ra hangge Hera ne pei bei de lei. Namai ge tak tew ra ga kau, pe ki ge tak lang ai ra bi ga kau, ai wang kau lame. Bam ra namai mak lei. Chuna rehei ga Hera kum anui kining ge ga lei. A ze, anui meli hangge, hetak kibe meli reipeu ne pei ze bam gum ze, anui hangge kahingnambe misongga ze, there are lot of sources. Anui hangge kahingnambe mpui misongga ze, anui ne ketai peu bei na dau rabe bam nia lam lei. Meli, pe ba ge bambe meli. Pe ba ge bambe meli, ai pie ne. Pe ba ge bambe meli nang chang mei. Nangnui ne. Ai zoba ge meli tewliabe gumbe nang chang mei. Chipau mei ze, acheu ze pua kum mak kau. Meli pang ga dibe peu, meli pe hai ne pe hai bambe ge, pe gu sara ga bambe ge, meli kat pang ga dibe, tat lu ze pu lu wang kedaibe, lui kau lei. It's a message, pau picture the message kau lei. Nangnui mâ mâ ge ngau dezaine, I meli pang ga dibe, I zoba ge meli bambe gum, I chigum kau mei. Nune ya namai ya chang ze pang ga mak ze, pa tegui lui ze bamme kau mei. Mi keringbe ge mi ’nsui ne mi ’nsi ra de. Chipau hanggene namai ketobe le tew ra, anui herakiangnam ne ku de lei. Daze, nang Hera mi ngau ge kezing ga di la leu zai na, nang ze aipau meli point gum kau lei. It's a lost sheep. The Lord Jesus Christ has searched and found us and saved us. That is the sample. Aipau meli point ne dagene anui pie ni kene. Meli pe ba ge bamme meli ze ai de lei. Zaine meli dung ze nai kau lau, kenu ge wi pie ne ni. Kedabe gu direction ge du tat dau pui kam kau lei. Kane meli za, meli reipeu tat tat puime, cheu za chu, mai line tew tat kau lei, meli reipeu ne cheu tat kai mei za na, chipau lui ze tat de. Kane kemei a se, pau zing pak ne rei, me, kam de lei. Kane meli za chi lei. Chipau ziegene namai, anui herakiangname tua ra wangme bau. Anui pe ba gu meli chang di da, pa ne anui je ’nripat kai bau chang di da. Pe chai suime bau aigum ze meli gum ze anui sui ra tew ra de lei. Kane, ke, kedabe la rei mei. Aipau, deset gu skui ge, I sa tau da, Korea ne I soi lu da, namai gu message za ne chu kaksang gu lei. Kane short message ti ziegene I minute 15 run tei ra tew da kane tat ka dei, Korea gene I soi lu dei, lesu chei ne pi tei se de. Aipau chukâng ze rock ku a dei, stone ku chi lak de lei, di kau sui, rock de lei. Aipau chukâng ze Meribah, hui ge ruaibe Meribah ze, Israelme tebeitewbe ting ge, Sinai lo gene zopat dai ra hangge hingde lu kam lu ze zopat dai ra suage, Mosabe nai Aaronbe ne Israelme riak sei kam lu ze zopat dai lu ze tebeitewbe ti penui kum 40 gum ze tewwang di lei. Daga aipau bam wangchang dege Israel puiname herei da hedui ga da chang ra hangge, hedui pei ra hangge, kie bei ze, Hera ne, aipau sam ze, aipau luage, samsai bei ze pei ze hedui pei ra hangge, Mosabe dage Hera ne rezie pei bei de lei. Kane Mosabe ne lak kai bei tai lei kacheu lei. Pau ziegene, Mosabe peireige Hera ne samram kedai du, samsai kedai du la lei, lesu chi zane. Okay, kane aipau lua ngau dezaine, chuna Arab kedei ge aipau ze bam se lei. Aipau lua gene hedui ze, Israelme hangge aipau ’nchu lua, ’nchu tum gene hedui patbe hangge, sa gai de lei. Tâ ning dau lakbe ramme ngau kam lu sede, kacheu lei. Ningnui peume, anui, ningnui peume ne achu kedak de lei, kacheu lei. Israelme ne tâ ning dau lakbe ramme ngau kam lu leu su kedak ze bam lei. Kane ke lei, anui a kakedak bau chang ta di ze, keikeume bau, hekuâpeume bau chang ze, anui Hera ze, Tingwang dage leutewme bau chang ze bam ra hangge, anui tew ke lei. Chang dezaine, namai gu passage, Psalm number 95, 1 to 11. Aize chu kaksang kau da, chuna gu short message kena i sa kie dau lak lei, sa kam lei. Pau zene ke lei, aimena, chuna anui leutewbe riage tew ai lube ge ze, pehî i keneibe ria tew chang mak lei, a lung neu mak ke. Leu karune tew leu si du, a lung wangchang ze tewchi rabe gu Christian chang la lei. Daze, tewbe name peireige, namai gu worship ge, wang aime leine hangge pei ze, namai gene seu ze, true worshipper. Worship tewbe ze, kakellumbe ze, herui benai, samsang teri lu ze, kakellumbe bau chang ra hangge, anui tewbe na peireige pei ze ra anui nang lau. Amen. Testimony, if any. Mige testimony pei ni lei kacheu ma nga chuna pi pei. Anyone? Suizai tume pehîbe pei bi ziegene, ra ze to pei lei. I tei te ma gu minute kena kechum ne tei e. Railangbe ge, i daigum put kum mei za kekieme chi la lau da. Zimna poine i kau mak ta. Lei ze, mi sia ze bamme lu du, Hera ne achu hung ze bambe i chi lei. I nda kau ge, nda ting, aigum kechi draw ze bam ting ge, Hera ne achu kube tak ze, kanrabe ne ku lei zua. Kanrabe gene chu kube tak ze, kum kat re i nra ze bam ting ge Hera ne, i Hera kau, chipau lu du, i Hera ne chu ku leibe i chî mak chau lei. Cheu lu su du, bam hang mai dege i chî wang dege, Hera ka'nggiabe i chî dege, chi kanrabe ze ngga di de lei. Pa kehungbe tak ze aigum de lei. Pe na pa ngga dipeu rasam gum de lei. Pe na pa ngga dipeu pa pe ki sau nen ze tat tibe luage, tei ra ga, sakai ra ga ze bam kedeibe lua, pe peu pelum pum ze bam kau mei. He lei. Kane pesui nta za ze la leu lei, chigum ze, mi du, mi peu Isua dagene tat ndeu di la leu zai du, Hera mi ze hung ze lamui lei, ze, anui chî ke lei. Hera kau lu nei lau, come just as you are, kacheu gu lei. Apau lui run ze wang lau, Bible chî ra du nang lei, mâ du chî ra nang lei, first ge Hera dage wang rabe za, dai apau lui run ze Hera wang ra hangge lu nei lei. Chipau ziegene, anui kelungbe tak ze, Hera lui lung tak ge lung ngai chi ze bam ra, i ne haimena dage aide salia nei da, a gu testimony du da zaine, kecheîne, verse 2 i share tew nei da, pehî cheîne tei ’nte leu da ni du. Hera kehungbe tak ze, ning chang lakbe, Hera kehungbe riam kam di gu last mei, ga lei, heleu kat ne lu te le lei. Riam kam ra mak nang ringbe ting, Isua ningchu ge hungbe, mi de riam kam ra mak lei, Hera kehungbe tak ze, zai Hera kehungbe tak ze aigum lei. Hemui, mi hemui tew ze bam lei su du, mi ne heli wang ze, Hera masuage, full dedication pei ze, Hera masuage wang kau du a, pe gu hemui za lunbe runne mak ge, ngai nu lei kacheu lei. Chaze aide Hera kehungbe tak ze aigum ze de lei. Aide kecheîne i, haimena hangge zene du, ai a gu testimony kecheîne i share tew nei ge lei pe Hera ngeu di ze bam lau. Suida, mi hangge, anui hangge pehîbe pei gaibe ziegene, raize anui Rapeu du tua da zai ge worship, worship service, worship team bau ne conduct tew ze anui hangge testimony pei rangge pehibe pei gaibe ziegene si de lei. Sunday, like usual Sunday ge, i ne program teleu ze testimony peka ka gai kai da, lesu chige lei ze testimony le sai so mak, chibe ge, chige, i ne kai lu ze, i ne wang ze sa dai lei ze, matak tew ta da lesu mai ka pehibe pei gaibe ziegene, i du chî lesu du, minute kena kechum lesu du i du sai ra de lei. A gu life ge, nzikum gene, sa chura da, TV lesu du. Nzikum gene aige herakiangna ge i secretary pung aibe luage, nzikum tingkum a i a hang i mak wang tu de lei. Chibe ze, ngkura du guchi ne a gu smelling sense, a chu ngam ra ma chi gu a gu smelling sense lei ze nzikum a i ga nzikum du mak ge 2022 December suage ga di lui ze nzikum December suagene, ngau gu dai gu de lei. Chize, chi runne mak chipau gu kanrabe ze, teleu cheu lau, fan kang ge du bam dau la cheu ze, he, nzikum a problem nia wang de lei lesu du, secretary tew aibe luage, i mâ du tewchi mak keneibe lam ge du, mak zene, leusi du, mak ze mâ kechibe du ga leusi du, mi suage ching ramme ne mi chu kedei ze zai, mi puipeu ne, leader tew ze, ndaigum, ndaigum tew ra gu mei chibe ze, kedei ze, kelumai bam ziegene nzikum du hau sene i ne tew wang ai lu da zai naikum ge, tew gai kelo, kedaibe luage du, a dage a pum, hemei zai pum ge changes ngaube ze, chi, hemei zai pum ge changes ngaube ze kat ta zai, herui lam ge du changes ngaube mak zene a gu teleu chi lau hemei zai pum runne mak ge i kaningbe changes tewbe du, chize chipau gu changes gu main source ze ngkau lau di zai na, a dage a runne mak a kidungme ne du zai i ne, kakellumbe gene a gu changes ngaube ze. A suibe ziegene hera du, a ze nangnui mâ suage chi le de lei. Tingting ka, teleu chi lau, a rau wang zai, secretary tew ze, mi tewchi makbe ziegene, mâ ge tew wai su du tewchi lakbe ziegene, a zang kau tew le chi gu mi, a zang kau tew gu le chi gu mi, a cheu bam da, zane secretary nchui ru ma lei a gu life ge lunghangbe ge, tewchi lakbe ziegene, a karne chu disappoint mak ne discourage tewbe misongga ze bam lei kane, aige anui sipui bin ne le sasa lei, kelum mi gu life partner hang zai du mi tâtewbe leine ge du kelum ki lau chibe, mi puimpeu du da zai ge mi simram ne dam dam rigum ze, mi kakellum ta, mi kakellumbe ge, teleu chi lau mi hangge, mi ranchi ngaube ze, ni ting a, eu lei, i tewchi de lei chi mâ leusi du, tew lei ze nzikum tew lei tew wang ai bin lau du da, leusi du neikum a i, tew gaibe luage a hangge experience be ze. Tew mau bi leu du, a dage, ning ka tegeibe, achu a karne ning ka'ncheibe ze, i, teleu chi lau, tingting a i tewlak, tewlak kacheube ne ning bam da leusi du, mâ tewbe leine ge hera dagene, tewchi mak leusi du, hera gau nang ne a mâ ning hang pei lau, a ranchi hang pei lau, cheu bam luage, tew, mei zai pum da tew wang lakbe nangnui ne lu nei lei, ria lei ze tew wang lak si du, chuna i tew ai lube ge, a dage a suibe he, kakellum kin he du zai, a lungwang changbe i ngau lube ziegene, nangnui tew na suage, de rang ai de lei. A runne mak ge, ya mainly a gu leadership gu base gene ya sa da, mak da personal gu ram lei misongga ma lamui leusi du aige wang ai ze bamme, mi kang ram lei ze, prayer zene, anui gu weapons dilangbe tew zene, anui hangge teleu chi lau, hemei zai pum hang du, herui lam hang du, keringbe ne mi gu peace du chige ngau lei chibe ze, a lam gene, i experience tew hai lu zene nangnui du aize kecheîne leusi du, pihi tie bi leusi du, aize sa le de lei, sui da. Suisang a, lareimi, pihi tei lau masang ma lei. अगर कोई अपना testimony share करने का चाहता है तो time ले सकता है। Testimony pei ra hangge pihi pei gu lei kacheube du ya ngai ni gu da leusi du prepare du tew de mak kane i ne a gu worship hera du getube gene mi dage tewkamibe du wangchang lu lei kacheube i, a gu testimony i kecheîne i ne experience tew lube sa gai nei lei. Anui gu Sunday mâ timre da, kechum medai mei run tat re. Anui kiname Sonia le ne conduct tew mai nangnui chi lau mei, chim lau mei. Abundant raki gene tat lu pat ze i, raki tat dau lak gu mei, a bung pui tew sang, bam du bam sia sang hela pat ra mei, acheu bam kane worship team me bau ne worship ngu zun nguai bei ze, like, I could feel the presence of God. Ui, Hera gu presence i feel. Tle chu mei, a tai ge zina bam ram du du i care tew mak ge worship ke i a lung gut kai da, dege a mik cheu mui lu leu tew ai, I didn't care for the people, those who are around me, but a gu focus ze, Hera dage runne i kai lu ze, acheu ze i worship tew, pe kak ge kelum mai leu tew, cheu ze, acheu ze bambe luage a bung pui tewbe, ngkau tewbe lu ne ga di mei du i chî mak ta lei. Chipau man ka i, anui raki ba pat lu dege, ZCFG gu kedei ndeu gene anui tat pat kedai de lei, chipau lu aige mi kangme, mi sime, uncle nui aige secretary pui nui du i sai lu ta lei. Nang worship ge gut kai zaine, nang Hera gu presence ge nang gut kai zaine, there is a healing. Tew kamibe du lamui. Nang dage mentally disturb la mei chipau gu du, hemei benai hezai pum ge tew kamibe runne ma kagene nang dage mentally disturb la mei, mak kaine financially problem la mei, nang ki ge mak ga family gu issue tat la mei, chipau ramme leine du, chipau peireige Isu zi nang gu problem bambe peireige, aize a gu problem ne, aipau peireige Isu zi kuaibe lau, Isu zi kuaibe lau ge chige tew kamibe zaine, nang dage tew kanrakbe, tew kanringbe kata leine lamui lei kacheube. I ne miramme gu worship service hi du mak ka anui gu fellowship sing gene i ne witness a karunne achu a keringbe gene i ndau tau lu lei. Worship ge gut kai dai dege, a dage kau tew kelu ne i di mei du chi ma i, wi, lum sang ai dege a hangge sia di di kau he kane, chipau man ka, aize a bung pui tewbe ne achu disturb tew ra ma acheube, a bung pui tewbe, a pum ge bam siabe, Isu Khrista ziegene tat te lau, i Hera du free ne worship tew gu lei kacheube, a karunne chipau healing ze Isu ziegene claim tew tew ze, ibe chi mak ke i di la le lei chine, anui gu testimony gene i kecheîne add tew ai neibe. Anui gu gekime ne ziem ramme i gum ze kangpu gong ya da. Worship team bau ne kei sap kai kei bizaine sap kai. Kei mikche mui kei bene mikche mui kei mba keto kei bizaine mba keto kane. Anui a Hera du to ze, Hera gau i aige lamui lei ze mi ba keto lu ze acheu ra du anui a kangam lei he. Kane chi acheu mak ke lei. Hera du nang to gu lau nang taige bam, nang taige bamme ne nang chu ngau i rang ne nang to gau ma lei kane. Hera nai nang nai kakene nung ka anui gu speaker peu ne sa tat kam da les du i ne add tew ai neibe. Ga Hera nai nang nai kakge closeness wang rabe hi kau lei ai worship hi ze he. Dega nang taige bamme du nang care tew bam di zai na. Hera gene nang tew kamibe, Hera gene nang tew kanrakbe, Hera gene nang hangge blessing wangchang ra mak ke lei kacheube i ne, nemai aige sap chu ze saki tew ai nei lei, asui de. Anui nalangbe lei hangge, haimena sap kam lu ze, nalangbe lei hangge tew gai lu ze, kakellumbe bam gai lu, zai kelum kam gai lu chang nai ge, anui gu message peipeu ne, kahingnambe, pa ne, sorry chuna, anui ngai ni da, anui Tingwang kelum tew lube gene, anui rasam, anui gu program ze kam tew ge lei. Leu tew ra da, leu tew kam mai lu chang dai ne, kelum ra da, kelum kam mai lu chang dai ne, anui Tingwang kelum tew gai lu ze, apau si za kam tew de lei. Chuna anui haimena sap kam mai ge lei he, anui leu tew ge. Heremuibe ram ge aren ga ze, kesang i de lei, kakeleube ne pui hei a wangpeu ga, i tat chi la. Satenai sama chu ge, ningchu sau ne ra hangge, Haren ga de sang duang ga, ze bambe ge, a wang nang ne, a chu ngua la, i ze ning gu lei. Hei, a wang chuna i chi de lei. Hei, a wang chuna i chi de lei. Sui sa, pau gai, nsangla karen ga ze bam leu se de. Nsangla karen ga ze bam leu se de. Nang a chu. Hemui ramme leine ze, ziemmena chi bam leu se de. Hemui ramme leine ze, ziemmena chi bam leu se de. Tingwang nang a ngai kang le ta di lei. Ngai kang le ta. Nang kanggiabe i tuâ bam gu. Giabe i tuâ bam gu. I ze ning gu lei wang. Ze ning gu lei. Petun mak ze. Petun mak ze. I chibe ningching leine du wang ning gu de lei. I chibe ningching leine, a wang ning gu de lei. Aize a sampui lei. Aize a sampui lei. A wang ningchu ta lei, ningchu ta lei. Haimena Hera dage peipat gai ke lei. I ze ning gu lei wang kacheu gai ke lei. I ze ning gu lei. Hera ne anui ze ning gu kau lei. Anui a, anui a Hera. Singbe kum ze nang. Nang Hera gu chang ra ge ze, Hera dage nang peipat kam gai ra hangge nang gu de lei. Aize sampui lei. Aize a sampui lei. Ningchu ta lei. Ningchu ta lei. I ze ning gu lei, petun mak ze. I ze ning gu lei. Petun mak ze. I chibe ningching leine, a wang ning gu de lei. Aize a sampui lei. Ningchu ta lei. Haimena Hera gu kang ne, thank you, kei, kelum kei. Hallelujah. Praise God. Praise God. God is so good, He's so good to me. lei.